президент Академии наук профессор Шахудин Мухьидинович Гапуров. В ходе нашей беседы выяснилось, что Шахудин Мухьидинович ещё заключение написал, кроме введения. Баркалла, Абдул. Ассаламу Ӏалайкум, дерриг а массеран. Вай тахана цхьаьнакхетта дуьйцуш долу жайна, книга, вай дуьненна а вевзаш волчу махкахочух лаьцна, Шайх Мансурах лаьцна ю. Кху шо хьалха вай республикин куьйгалхочо, Россин куьйгалхочо Рамзан Ахматович, Рамзан-Хьаьжас хӀоттийна вайн массарна хьалха, историшна хьалха декхар дара, вайн халкъан кӀорге йоккха истори ю, вайн дерриг турпалхой бовзийта беза, царна юкъахь цхьаъ дуьненна а вевзаш волу и Алди ушур ма я, исторехь вевзина имам а, шайх Мансур ву, кхидӀа а дала деза аьлла. Да, хӀокхахь Ӏабдулла шен къамелехь а элира, Бекхана а элира, совет Ӏедал долчу хенахь, дуьххьара и шайх Мансур язъян волавелларг, Дала гечдойла, Шамсуддин Ахмадов, цуьнан кандидатский, докторский, цунах лаьцна яра, амма совет Ӏедал долчу хенахь дуккха а хӀуманаш Ӏаддита дезаш хуьлура, матталла а дийца а. Юха и Рамзан Ахматовича декхар хьалха академина диллинчул тӀаьхьа Ӏабдулла, Супьян олу цхьана а кхетта, и шайх Мансурах лаьцна Ӏилман бохкийна дӀа а хӀуш вай хьанна тӀе диллар дара те аьлча, массарна а уггар хьалха Явуз Ахмадов цӀе яьккхина. Явуз Зайдиевич Ахмадов, соьга хаьттича, это историк номер один нохчашна бахьа. Боккха похӀма долуш стаг ву иза. Исключительно хьекъал долуш стаг ву, балхара ледарло йийр йолуш вац. Мичча хенахь академехь хӀара исторический справка еза, хӀара хӀума яздан еза аьллачу хенахь, хила вон Явуз делахь, хӀара гӀуллакх срочно дан дезаш дара аьлча, суткехь дан дезаш дерг хуьлу, буьйсанна дӀа ца вуьйш, болх бой я шен дерг декхар кхочушдеш, коьрта дерг хӀун ду, иза декхар кхочушдан, яздан чӀогӀа хьекъал долуш стаг ву Явуз. Цундела цунна тӀедиллина цо эха шарахь чул сиха яздина и книга охьайиллина. Цо шен, Ӏабдуллас элира, Чингиз скромный ву аьлла, хьуна хьожийла ю, я ша скромный стаг хилар терра, ас тӀехь в качестве продолжения ялийна Александр Бениксена, советское время, цо яздина на французском языке. И цуьнан боккха болх бац, жима болх бу, и болх спецхран олуш, для узкого круга лиц библиотека, центральная библиотека, цхьа отдел хуьлура, оцу чохь лаьтташ яра, юха уже перестройка хӀума йинчохь Дагестанехь перевод йина араяьккхина. Иза цхьацца приложение хилар бахьана долуш Явуз, ша составитель вара, вай хьадуьйхьара автор хилча дукха слишком нахана хьалха приложение хилча ца оьшу аьлла, язйина и автор вуьззина Явуз Ахмадов ву. Дала могушалла лойла цунна, кхин нохчийн истори талла омар лойла цунна. ХӀинца шайх Мансур. Да, дуьнен чохь вевзаш стаг ву иза. Вевзаш хилар хӀун ду? 1875-чу шарахь, 1875 году, Италехь, в городе Турине, итальянский журнал «Корриере делла Сера» журнал тӀехь ара йолу Мансурах лаьцна йоккха статья профессора Оттино. Цо оцу тӀехь хӀун дуьйцу, ша иштта Туринский архивехь болх беш вара, шена Соловецкий монастыре тюрьмара хьадаийтина кехаташ карийна, и якобы и Мансур итальянец хилла, иштта вот, волавелла Нохчийчу кхаьчча, олу. Цо язйина и статья Францехь переиздать йой, кхин а тӀе а тухий, цара яздо. Юха аьххар российский авторш дӀахьовлой, шиъ-кхоъ статья ара йо, цаьрга уггар чам болчу шерг «Авантюрист 18 века» ара. Цул тӀаьхьа татарин хуьлу, итальянец, шайн ван цара тӀелаьцнера, вон дехьа доцур а вацара. Так вот, Ушурма, Алдинский Ушурма майра стаг хилла, доьналла долуш стаг хилла. И Дала ма доцуш, вайна именно вот иштта вевза. ТӀемало, майра стаг, Нохчийчохь тӀом бина ца Ӏаш, паччахь Ӏедална дуьхьал, тӀо Кабардахь бина, дӀавахана, закубанский 11-ахь бина, пока и русско-турецкий тӀом болуш, 1791-чохь чулбина а волуш, караваххалц. Амма вайн кӀеззиг евза кхин цхьа агӀо цуьнан. И философ, чӀогӀа Ӏелам стаг. Шен хенал, шен ойланашца хьалхаваьлла. Английский историк ислама ву Тримминген, суфизма книжка ю, цо оцу тӀехь «Человек, опередивший своё время» боху Шайх Мансур. И хӀун хилла? И дера хилла, советский хенахь араяьлла йолчу Шайх Мансурах лаьцна книжкаш тӀехь, и турецкий агент хилла, латта хилла, массерах веш хилла. Массо а халкъ, оьрсий, массо а уьш берг бусалба дине тӀебалон беза, и бусалба дин тӀелоцуш веза, вен веза бохуш хилла, и тӀаккха реакционер ма ву цунна, дин тӀе ца лоцуш вен веза бохург аьлла. Так вот, Рамзан Ахматович и декъара историкаш тӀедиллинчул тӀаьхьа архивный управленино дуккха болх бина, боккха цхьа йоккха том араяьккхира, «Источник по истории Чечни». Оцу тӀехь дуккха кехаташ ду Шайх Мансура яздина архивашкахь царна карийна. Цхьаьна цуьнан кехат тӀехь, цхьаьна кехат тӀехь, цхьа вон дош, цхьана халкъах аьлла яздина дац шуна. Оцу дӀахьажамаш ду шуна церан «Архивный вестник», оцу цара арадойтуш долу журнал ду церан, по-моему, четвёртый номер тӀехь ду и документаш. Цхьана халкъана цхьа вон дош аьлла вац. Цхьана халкъана нуьцкъах бусалба хьаэцийта веза аьлла вац. Более того, цо хӀун боху, Дела цхьаъ ву боху, единобожие дин, цо уггар хьалха дуьйцуш дерг христианство ду, керста дин, лара дезаш ду. Емал дан мегар дац, емал дахь къа хир ду. Оцу хенахь и тайпа къамел деш стаг практически хилла вац. ТӀаккха кхин дӀа цо коьрта дуьйцуш дерг хӀун хилла? Да, кстати, оцу письмаш тӀехь и деш гур ду шуна цхьа дош, Россица тӀом бан беза аьлла дац шуна оцу тӀехь. Цхьа дош. Цо бохуш дерг, адаме кхайкхош дерг хӀун хилла, исключительно чӀогӀа хаза къамел деш стаг хилла боху. Великий оратор Прохоровский бохуш цхьа автор ву, цуьнан 19 века масех статья ю, цуьнан лаьцна яздина, цо оцу тӀехь яздо: он завораживал слушателей, как Савонаролу. Оццул цо къамел дуьйцучу хенахь адам цецвала цуьнга ладуьйгӀуш. Цо бохуш дерг хӀун хилла, нохчий, шайн Мухьаммад-пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цӀена дин тӀера дӀадовла дуьйна шу. Оцу дин тӀе цо бохуш тӀе дерза дезаш ду вай. ЧӀир дӀаяккха бусалба динах тӀелоцуш яц. Къола дӀадаккха магуьйтуш хӀума дац и. Корта бахош болу, сигера кхозар дӀадаккха. Оцу Прохоровскийс яздо Нохчийчохь. Первой половине 80-х годов и тӀом бан волаваллалц, цхьа вообще къола дӀадаьлла. Коьрта некъаш Нохчийчохь дӀасадоьдуш болу хӀуттина даккхий гачкаш яра. Оцу тӀе новкъахь карийна йолу хӀума оцу тӀе дӀауллуш хилла. Шайх Мансурна хӀетахь ушурна, и хьалагӀаттале ду и. Хеза ваха а вахана цхьана нохчочо, цхьана буьртара, гӀалагӀаски, рема яьллина. Шена тӀаьхьийтина болу буьрташ эце ваха а вахана оцу стаге. И рема яхьа а яхьа, цаьрга дӀа ца лой, хьуна таӀзар дийр ду хьуна, и рема дӀаюьйцу цо. Нохчий совершенно, Шайх Мансур волчу хенахь, хийцина хилла цо. Ом бойна Мансур вац, иштта араваьлла, иштта тӀаьхьа адам хӀоьттина хилла цо. Иштта араваьлла ву боху аьлла, паччахь Ӏедал баьхьзинчу хенахь, хӀетахь хӀокху наместникана Кавказа Павел Потёмкин хилла, знаменитый Екатерины фаворит Григорий Потёмкина шича. Цо омра ло цхьа отряд яхийта, и схьалаций, хьавалаве. Ну, и отряд хьа а йогӀий, хӀара Албе хьашт нах, юьртара ара болу, цара и юрт яьржайо, хӀаллакйо. ТӀаккха дан хӀума а ца хилла, хьалха и герз нохчашна дуьхьал, оцу паччахьан эскаро тӀетоьхча тӀаккха царна уьш дӀадолуш. Дуьхьал бевлла цара и отряд йохо. А цул тӀаьхьа, конечно, действительно, имам ву, майда ву, тоьлуш ву, и Мансур бохург победитель бохург ду, хӀетахь хилла цуьнан цӀе. ТӀаккха нохчашна чисто научный болх бара, хузахь массарна еша атта хуьлучу маттаца яздина ю и Яус. Ял санна, Дела реза хила, Дала могашалла лойла цунна, тохара ма-аллара, кхин дӀа а нохчийн Ӏилман болх ладогӀарна шуна баркалла, ас дукха дийцинехь, хӀинца тӀе довла. Дела реза хила, Шахрудин Ильич.